Mama, raan jam ke yïn tɛ̈n ë cɔl Ajak, ku yïn cï jäl paan Adelaide, ba bɛ̈n, ba bï cuɛt, ku yeŋö ye tïŋ, yeŋö bï yïn ba bï cuɛt, yeŋö kɔɔr ba bï, yeŋö yïn bï cuɛt, yeŋö cï yïn, ku yeŋö bï yï paan Australia? Acie yïn thiëëc ɛn, ɣɛn athiëëc yïn. Ku acie yïn, yïn thiëëc ɛn. Ku acie yïn, yïn dït ɣɛn. Aɣɛn an dït yïn. Aɣɛn an dït yïn. Ka yen en kë tɛ̈ tɛ̈n, mïth ke tɛ̈ tɛ̈n. Amath, amath. Mi jiël kek, acie cɔk, en jiël kek. Ariäŋ baai, en bï kek tɛ̈n. Acie cɔk en bï kek. Ɣɛn, an cï puɔ̈u miɛt. Kë cäk looi, an cï puɔ̈u miɛt. Ku kë thiëëc an yöök an yïn la yïn, la ka cie yïn, yïn thiëëc an ke ɣɛn an thiëëc yïn. Më bï ɛn aba ɣet të cït tɛ̈n, cïn dɛ̈t en bï ɛn. Kënë Arab en abï ɛn. Tiamda yic en bï ɛn. Ku acie cɔk, cän ba kuöc keer en bï ɛn. Ɣɛn, aya lueel an puɔ̈u miɛt apɛi. Të week, wek abï Nhialic, abï wok kony. Ku bä ŋaak. Tiɔm raandä, cɔl tiɔm raandä. Ee lueel ke tiam diäk, acie tiam diäk. Akama. Ku aweek, wek ala nhïïm pan. Mama, yeŋö ba lɛ̈k mïth, kuc jur Arab, ka cï Arab ke looi, ku kɔc cï ke cï bï dït rɔt keec, ku ka kuc Arab, aya Arab ayek piŋ. Ku raan cït yïn min ke yïn amɛth, yïn cï ke Arab jur aca piŋ ka ye ke looi. Ye kë puɔth ŋö cï jur looi wɔk, ke wɔ ye kɔc ke piny Thudan? Ke mënë, wek ayic këdu yic, yen këdu. Arab acï bɛ̈n, ku acuk jɔ̈ɔ̈ny wɛ̈ŋda. Arab acï bɛ̈n, ku acï bɔ̈ cuk jɔ̈ɔ̈ny miëthda, miëthdan, ku acuk jɔ̈ɔ̈ny tiamda, ku acuk jɔ̈ɔ̈ny këriëëc ëbën. Week, aŋu ŋɛk akoor, ku aŋic ŋɛk ëmën. Yï më tɛk wek kë cït kën, ë kë cäk piŋ, ku acäk tïŋ. Na cäk be looi, ka cïn man bɛ̈n a looi. Man bɛ̈n bɛ dhiëëth bä bï dööt, aliu. A wek a mïth ja dhiëëth, ka wek a looi en kën. A wek a looi en. Adɛɛi wek ëmën, yï më looi wek kën dɛɛi wek. Anɔŋ kɔc jam baai amatic, ye kɔc ke yeŋö piɛth bï ke lueel ke kɔc jam baai amatic? Kɔc jam baai, a jam thoŋdun. Lueel ke baai abï matic kënë. No, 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 no. Kënë jur. Wek mat ë yic, matkë. Wok thɛɛr wäär cï dhiɔp. Ke wok ë jam mat yic këdë, wok kï wai guɔ tɔ̈n cak kɔl, jam mat yic lɔ ku këdë. Ku miëth kamë, atɔ̈ rɔɔr ë nyuɔɔn. Good. Bäk jäl mat bï a yen bä jäl we cɔɔl, bï ye week we cɔɔl. So, jur acieŋ paande, kɔc aa ruääi ku ŋɛk paande. Ŋɛk paande. So, jur lɔ paande ku jur paande ku wek pandun, cak bɛn a mɛm, wa rɛ̈ɛ̈r pandun. Jur ajak, ke rɛ̈ɛ̈r paande. Cɔk ku cɔk wä nɔ̈k ke wɔ tɔ̈ paanda. Cɔk wä nɔ̈k. Ku a wek a juëc käŋ ë käŋ. A wek ala weŋ. A wek ala thɔ̈k. A wek ala rap, aka puur. Nyin këriëëc ëbën, ku a wek ala tiɔp. Eeŋö en wɔ jak ŋa? Ke raan bï yamde lööm bï la yep roor, ku looi duɔmde, ku ɣɔɔc wɛŋde, ku ɣɔɔc thäkde. Eeŋö be bɛ ŋɔ̈ŋ? Ajäl jur ke wek ayï ŋɔ̈ŋ. Ŋɔ̈ŋ liu. Wäär kï jur bɛ̈n ŋɔ̈ŋ ë liu. ku awe cï la lum pan jur. Kë cï jur bɛ̈n kïn en cï ɣɔk bɛ̈n wunda ëmën. Tën kënë mën, cuk kaŋ bɛ̈n thïn. Cï raan cï kaŋ bɛ̈n. Aa, kanda. Cuk kaŋ bɛ̈n tën. Ŋiɛckë? Aa, ɣɛn dïït cï dhiɔp kën ca kaŋ bɛ̈n tën. Ɣɛn kan kën, an ke kaŋ bɛ̈n tën. Ku ë jur, këdë? Aca kïn Arab kën. Ë thëkën Arab kën. Aca kïn Arab kën. Ŋkï apuɔ̈u. Wïc en ɛn dït gut apuɔ̈u guɔ dɔm këlä. Go cindiën, ku raan mɛ̈ɛ̈th ɣok, aramdɛ̈t mɛ̈ɛ̈th ɣok, ke wëndië, go bɛ̈n bï ku dɔm. Ku cï tɛ̈ wën cïn aŋuet puɔ̈u këlä, ŋkï. Këdï, tiɛn tiɛt, gen ŋɔu. Yïn cï Nhialic bï kony. Yïn cïn abɛ kony thïn, ku ɛn kïn bï bɛ̈n. Ai, yïn bï cuɛt ëmɛn, yïn bï këdu aba lɛ̈k jur, yïn bï cuɛt, të le kɔc cuɛt. Ɛn kïn bï bɛ̈n ëtɛ̈n. Ku ɛn la guɔ̈p paalde. A ɣok ke pääk yiic, wën aa paaldiɛ̈ ya dï ca bɛ yiɛɛk ya, ba bɛ ŋuet bï yök, go raan kën, go biäk yïth ku nyiɛɛny, ku jäl döŋ akäär. A wek a mit puɔ̈th kek Arab, ka wek a määth, ku ɣok ben ku määth tënë ɣɔc dhiɔp. Ɣɔc dhiɔp. Wai määth. Mama ye tënɔ ye Muɔnyjäŋ baŋ yïnde ye raan, të yïnde, ku Can bï raan dɛ̈ bï piŋ, cï man adë anɔŋ mïth kɔ̈k kuc en, yeŋö kërɛɛc ë jur, cï man cïn, palde cïn ë nyuɔɔth. Kërɛɛc jur, kaaŋ ë thɔ̈ɔ̈th wala, të ciɛm yïn këdu, kënë ran, ka du col ciëth, col këpath. Ka jur, yï këda cam, ku yï col ciëth. Ka dɛ̈dë? Aca piŋ, aca piŋ wäär. Een, raan kuc en ye lueel an, mat baai ke jur. Ku aa raan ŋic en, ka cï lueel an, mat baai ke jur. Jur cie wämätha. Aye jur mën ŋuɔ̈n cï wɔ luɔi kuaan ya, ba kakë ba wɔ nhïïm tak, ba kakë ba ke lɔɔr mën akɔ̈l. Aleu. Ë? Aleu. Wɔ riɔ̈ɔ̈k na ye jur ë, Të en jur, en ë tɛ̈ wek thïn. Ë de këc wek ë looi. Ka, ku luɔi kë kën. Dït cak lɔ? Aleu. Ke raan cï wek röt cak wek kuany thïn, wek akuany röt thïn, ku ale cuöt nhiäk, ke ben ciët jur. Ë? Yeah. Ŋuɔ̈t bä ciët jur, en raan kuany wek röt thïn kë. Aŋuɛ̈ɛ̈n bä këdun bä looi, bï piath, bä looi dɔ̈ɔ̈r. Aa, la Nhialic we liec, ke wek abï la pandu. Acï we liec, ke en bɛ̈n we jam mat yiic, ku jɔl ba rum riɛl. Wek kï, wek Muɔnyjäŋ, ala raan dɛ̈t cï la Arabic, ku ala raan tɔ̈ aɣeer. Raan kɔc ɣaac wek, wän ë kɔc na rɛɛn bɛ̈n en Arab bï kɔc bɛ̈n anɔ̈k. Ee kënë. Awek, wek Muɔnyjiëŋ, wa we yic tek, bï la raan rɛ̈ɛ̈r kek Arab, kɔc bɛ̈n, kɔc wat nïïm, bï kɔc bɛ̈n nɔ̈k aɣeer. Wek cɔk rëër tɛ̈n, wek aa yï path path, wek aa rac. Wa bï raan dɛ̈ ke yic tek mën, bï piath kek Arab, bï we nɔ̈k. Adë le raan cä Arab tïŋ piny, cït Muɔnyjäŋ col ëtök, ë rɔt nɔ̈k ale yen tïŋ piny. Na Arab cäk tïŋ piny nɛn wä. Ke week Arab, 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 Arab malual cït kë. Cäk tïŋ piny cï moc. Ajäl Arab töŋ cï rɔt ja guɛl thïn, en ë jäl yök ke tɔ̈ kɔc yiic. Ku ë Muɔnyjäŋ col ëtök. Cï ɣɔɔc gïriëënydë, ku bï ku cï en week tuum wenhïïm. Cït wek röt nɔ̈k, wek adït, wek adït, ku wek aa röt nɔ̈k wepɛ̈c. En tɔ̈ bäk bɛ luɔ̈i en ëmën. Ëmën yïn aca ŋic thok, ŋic yïn aba, yïn meth ku yïn aŋic aba. Ba rin ku jal luel mama ye cɔl ŋa ku ba Riɛnkiɛ̈? An cɔl Alat. Kääŋ ë thɔ̈ɔ̈l lɔ, na cï ɣaac wundä, Aka yïn ka rin muɔnydu ka kek aye la cɔl yïn, bï la wel ye wuur cï min yïn ku thiëk min ke tiɛŋdu ka ye cɔl ke tiŋ ŋɛk. Ku aye wäär nɔm, wäär nɔm, wäär. An acɔl alan col wuɔl. Wäär cɔl col wuɔl. Okay. Pan dïït cɔl wan alɛl dïït cï pon yic pan ganun. En jiël ganun thïn ëbën. Bï Muɔnyjäŋ jäl ayök. Ku bï Muɔnyjäŋ bïk jäl ayök aɣeer tɛ̈ɛ̈n, an nyan wan alɛl nyan ganun. An acie nyan thagit. Ku bɛn jäl ya la pan rɛɛt ganun. Cä lɔ. La pan dïït cɔl thiät pan ganun. An cä tiŋ de cï rɛ̈ɛ̈r piny path. Ee yen mama puɔth, yïn ca leec apuɔth, ku yïn bï Nhialic ca cath apuɔth, të le yïn dhuk Adelaide, ku yïn bï bɛn la bɛ̈n, ba bɛ̈n cuɛt. Yïn, anyïköl piɛth aca ke lueel, so yïn ca leec.